Bonjour, je vais vous montrer comment on fait un avion en Lego. Alors en tout début, on prend ça. Ensuite, on prend ça. Puis ensuite, on prend ça. Et ça, là, c'est la... Là, vous voyez, le devant, c'est la cabine. Mais ça s'ouvre pas. Alors voilà comment on va faire. On va prendre celui-là. On va prendre celui-là. Ensuite, on va prendre celui-là. Ensuite, je le mets, hein. Attendez, hein. Alors, voilà. Vous voyez, il y est là. Ensuite, on prend ça. Et on le met ici. Et voilà. Alors maintenant, si vous voulez faire un avion, vous pouvez. Et puis, tapez oui ou non. Mais j'espère que c'est oui. Au revoir.